Sabab peukara tsunami nyan memang na dibahas oleh ulama-ulama di Malaysia. Sabab ulama di Malaysia jih pakar na dua, akademik dan agama, dua-dua na. Jadi nyang peukara nyan biasa tadeungoe-deungoe inoe Malaya, peukara tsunami di Aceh, peukara kebakaran di Panama. Meunan jroh rakan-rakan, ci lanjut. Man meunyoe teukeudi na sidroe-droe manusia, ha, lam kawan nyoe teumasok lôn, itanyong peue seubab na tsunami. Ci neupeugah that? Nyang bèk neupeugah nyan teukeudi po. Nyoe teukeudi po, mandum teukeudi po. Nyoe teungoh tabahas latar belakang dan peristiwa-peristiwa inoe teungoh tabahas. Ka beutôi, maka jih neupeuceukeut tsunami. Watèe kutika tameuceukeut tsunami, tatanyong lé tsunami. Watèe ka lheueh tatanyong tsunami, ka glah masalah, baru tatanyong pakon na perdamaian nyan. Kon meunan jih? Ya, peue na kaitan deungon nyan? Maka jih lôn tanyong. Maka jih, maka lôn jaweueb lôn dah. Oke. Jadi, seminggu sigohlom tsunami, na paspor-paspor asing nyang tamong u Aceh hana tamong. Harus pakai paspor biru. Beberapa NGO hana tamong cit. Awak luwa nanggroe hana tamong u Aceh. Jadi Amerika pih na punya pernah peran di sinan. Meunyoe hana tamong u Aceh, nyan karu laju. Ya, awak tanyoe lakèe peran nyoe, peran PBB, peran nyoe, peran jih, peran jih. Ma awak Amerika mita cit cara jih, kiban cara nyoe jeuet tamong ramé-ramé keunan tangieng pun peunah masalah lé inan karu sampoe uroe nyoe. Nyang geujok potret nyan bacut na. Awaknyan latihan, bukan jih, uji senjata, nama jih HAARP. Nama jih senjata, peunah jih penggunaan daripada bom dari laut, nuklir dari laut. Baru ka jitamong mandum ureueng, ka jitamong laju mandum keu. Pakon jitamong, sigohlom tsunami kok hana jitamong lé. Maka jih kan, watèe meuceukeut lagèe nyan, watèe kutanyong ilôn masalah tsunami, neupeugah droeneuh masalah perdamaian. Tatanyong masalah tsunami menyangkut deungon perdamaian. Watèe kutika tatanyong pakon perdamaian nyoe hingga na u Aceh. Berarti ilop sejarah ipeuleumah, berarti karena sayang keu bangsa ka abéh musibah watèe tsunami. Maka jih lôn tanyong, neuteupeue sabab tsunami? Kon nyan peurtanyaan phon. Ci jaweueb siat, neuteupeue peue sabab na tsunami, nyang bèk neupeugah nyang geuteukeudi lé po. Neuseutôt seujarah nyan, sabab sidroe peumuda Amerika jiba rayeuk mantong sistem tanyoe Aceh kan baru SMA jai kula, ites keucanggihan jih, ipeugöt saboh nuklir, hôi neupeuleueh. Seudangkan meunyoe tapeuleueh u donya, maté, maté manusia. Peuleueh kheueh u Laôt Mirah, han troh u Laôt Mirah, troh kheueh u Aceh. Nyang beutateupeue watèe nyan, maka jih watèe neupeugah nyan neudhôt lôn. Nah, nyan taloe bacut. Nyang kon-kon ni droeneuh neupeugah. Keu, hai meunan lah umpama tapeugah. Nyoe lôn hana beungèh. Oke, lanjut, lanjut, lanjut. Oke. Oke. Nyoe lôn bantah bacut kan, hai nyoe bantah bacut. Jeuet. Jeuet, hana teuléh. Oke. Meunoe, jadi kan, masalah tsunami nyan, nyan keukuatan nyang dipeugah untuk perdamaian nyan sigohlom tsunami nyan ka diciptakan, nyang dipeugah. Nyan intelijen-intelijen negara nyang ka itreun keudeh u pelosok desa lam glé keudeh nyang seutôt awak GAM untuk runding. Nyan kon untuk apoh, untuk runding nyang dipeugah. Nyan di masa nyan, nyan sigohlom tsunami. Jeuet neukaji dan atau na pernah neudeungoe atau jeuet neutanyong, nyang puwoe kata-kata nyoe bak Wali Hasan Tiro, kupeue teumeurdehka, bèk ilèe iték manok-manok teuh abéh. Nyan sesuatu kata-kata ancaman. Ya, nyan jeuet neuseutôt kata-kata nyan nyang geupeuteubiet ikeue Wali, watèe geujak runding gobnyan teutap han geutem nyang peureulèe teupeugah. Hana istilah runding ngon Indonesia dan hana istilah perdamaian. Ya, nyan jeuet seutôt nyang ureueng-ureueng nyan. Karena na rahasia-rahasia dalam Gerakan Aceh Merdeka, ipabéh cit di masa nyan. Ya. Beutôi, nyang beutôi, nyang beutôi. Nyang beutôi. Oh, lagèe tu abang Aceh Merdeka, lagèe bunoe neupeugah abai peuleueh nukir, berarti roh hana neuteurimong takdir. Meunyoe hana kon meunan maksud lôn. Han beutôi nyang dua hai. Pakon bangai lé. Kon meunan. Ka neukheun bangai. Bèk lé, ji bèk beungèh-beungèh. Nyoe kan neubri peundapat, ai teurimong lé lôn. Neupeugah hana neupeucaya keu Allah Taala. Oh, ma, bèk neuturi haba, Teungku. Bèk neupeupleu haba. Nyoe, droeneuh na muphom. Teungoh talop latar belakang dan peristiwa. Na muphom. Bèk meunan, saba, saba, saba. Saba. Kon meunan jih, bèk tajam, ka. Oke, neudeungoe lé bacut treuk. Lôn meunyoe neupeugah, nyoe neupeugah nyan teukeudipok, lôn beutôi hana kudawa. Teutapi beuna talop geutanyoe, watèe kutika nyang geupeugah lé sidroe-droe ureueng nyan teukeudipok, untuk lagèe Bang Non Blok peugah, untuk peredam suasana. Bèk céh-céh. Oke, saboh. Watèe kutika talop seujarah masalah geubi geumpa baru geubi tsunami. Nyan ka tateupeue, nyang kuasa po mandum tateupeue tanyoe. Teutapi tanyoe beuna talop, peue seubab sampai hingga na tsunami watèe kutika geumpa. Watèe kutika geumpa sigohlom-gohlom tsunami kan na sit geumpa. Contoh, 2016 kan na sit geumpa. Apakah hana tsunami? Kan payah talop keunan tanyoe. Kon tapeusalah berarti kuasa po nyan kon. Ha, tanyoe payah talop seujarah nyan. Alèh nyan tapeugah masalah perdamaian. Pakon na perdamaian? Neuteupeue lé ureueng droeneuh mungken leubeh neuteupeue daripada lôn. Droeneuh selaku teuntara-teuntara watèe masa darurat kadang-kadang. Watèe kutika masa darurat. Watèe kutika masa darurat, na sidroe ureueng, nyoe ka almarhum geuh, na sidroe ureueng geubi thèe bak lôn, "Hai aneuk, apabila droe ka ikot perdamaian, ka ikot perjuangan wali nyoe, beukaturi soe jih." Pakon geukheun meunan? Lôn tanyong, pakon meunan Abu Wan kheun? Karena nyoe beukateupeue teuntara-teuntara nyang kana di Aceh nyoe peucah dua boh peureuté. Nyang saboh wali, nyang saboh treuk Malém Mahmud. Nyan teupeue ureueng droeneuh nyan. Maka jih watèe lop seujarah, beuhabéh-habéh taplôh sampai pengkhianat wali soe-soe. Dan nyang teken MoU soe-soe. Ya, beutroh keunan payah taseutôt di tanyoe, taseutôt ureueng-ureueng tuha peujuangan nyoe, tatanyong bak ureueng nyan. Ureueng nyan geuteupeue. Teutapi meunyo hana tajak bak rumoh geuh tatanyong, han geupeugah. Han geulop bak media lagèe tanyoe nyoe, gak peugah, "Oh, hai aneuk bansa Aceh, nyang ka ikhianat wali." Han geupeugah ureueng nyan, habéh nyawöng geuh. Teutapi watèe kutika tanyoe tameurumpok ngon, meutatap muka ngon ureueng nyan, geupeugah tanyoe, soe-soe nyang khianat wali. Dan peue peugöt watèe kutika teken MoU nyan, suntik wali. Neuteupeue ureueng droeneuh. Lanjut. Nyan apa tabahas nyan? Na kalon meukeue na neupeugah ya, kai suntik wali nyoe jih droeneuh na kalon mai meukeue na. Lôn kalon hana aduen, teutapi sidroe ureueng geuceurita bak lôn lagèe nyan, teumasok lôn pernah lôn baca sikrek surat nyang meutuléh neusiarkan bak SCTV watèe nyan. Kan ka? Ipoh dua droe ureueng nyang neusiarkan bak SCTV nyan, ikoh takue dua droe ureueng nyan. Lôn poto lôn boh hai, hana yo lôn peugah haba, ata nyata lôn peugah. Kon beutôi lagèe droeneuh peugah. Jadi neupeugah wali nyang meunoe meudeh neupeugah. Lheueh nyan droeneuh deungoe dari haba gob, dari haba gob neudeungoe neuba lom bak rum nyoe. Neuteuek dari haba bak rum nyoe neuba lom bak rum gob lom. Ya. Jih pane na lagèe nyan, jih pane na geujak lop lom ata seujarah ka u likot lé. Jinoe nyang peureulèe timang ata ukeue. Apa seujarah? Cuman kan meunoe tapeugah lagèe Teungku peugah ho tajak lom. Nyoe seujarah Aceh nyang ka tapeugah mandum-mandum nyoe na taeu tanyoe, na tarasakan peue hana? Hah? Nyoe mandum-mandum tabaca seujarah. Tanyoe pane na ureueng baroesa udeb ngon na cilang rum nyoe ngon na takheun yoh mu 80 sapo nyan pih ngon na trok. Hah? Seujarah na taeu na tapeubuet nyoe keuh taikuti seujarah. Ngon jak peugah tia eu nyan neuba neubuktikan na neu-eu. Nyan habéh-habéh ka keuh hana roh tapeugah, tapeugah ju ubé nyang na taeu mantong. Nyang ka kuakui Cero, Cero. Nyang ka kuakui droe. Lanjut. Bèk salah nyoe. Seujarah nyoe payah saba, bèk na tanyong na neu-eu na buktikan pat surat, pat nyoe, pat jih. Talok buku hana tatanyong bak ureueng udeb. Na nyang kon nyan wi tanyoe bahwa saji ka lheueh geupeugah. Nyang ba meuseue lagèe ulama na geu Nabi padub boh thon ka pajan geu buet Nabi geuh nyan. Baroesa umu geuh, karena na kitab, na ajaran. Geupeutuléh na buku inan tabaca seujarah nyan. Meunan dari pahami lôn tuan. Assalamualaikum, pulang rantau. Ya, lagèe nyan, Cik Ron, baca-baca buku, nah. Waalaikumsalam. Jroh, Teungku Aceh Merdeka, lanjut. Nyan, apa pernyataan droe mengikut peristiwa. Na ureueng cerita, lanjut. Bèk lé, bèk lé, Cik Ro, Cik Ro. Jih bèk jeuet dawa, tengok meunoe mantong ka. Watée kutika tanyoe peubuet ukeue, meunyo hana talop seujarah, han jeuet tapeubuet tanyoe saboh buet ukeue. Contoh, watée geukheun ka seumayang. Watée geukheun ka seumayang. Pakri tateupeue tanyoe seumayang nyan tanpa tameurunoe. Kon meunan jih. Berarti bermakna seumayang nyoe na seujarah jih. Dari turun-menurun. Nyoe meunan cit peujuangan nyoe. Kiban cara hingga Aceh nyoe han seuleusoe jeuet keu damé. Payah talop seujarah u likot. Pakon ipeugah damé, kon icok merdeka, kon nyan payah talop. Nyan. Oke, lanjut. Oleh nyan lom ka lheueh damé tauji lom tahap keujujuran. Pakon keujujuran jih, peue sapat kaya droe sagai ureueng laén jipeuténg bandeng. Nyan berarti khianat. Talop seujarah. Payah takaji seujarah lom. Ka lanjut. Maka jih mandum-mandum peugah pengkhianat. Dari Abu Ibrahim peugah pengkhianat, dari Hasan Tiro peugah pengkhianat, dari Malik Mahmud dan uroe nyoe peugah Hasan Tiro pengkhianat. Nyoe aneuk Hasan Tiro nyang peugah nyoe. Nyang keu na pengkhianat lam perjuangan kan? Ya, beutôi. Ha, tapi nyang mengkhianati Kesultanan Aceh hana kheun pengkhianat kan? Nyoe teungoh tabahas latar belakang dan peristiwa pakon MoU nyoe terjadi, pakon tsunami terjadi. Jadi, bèk taubah tajuk. Lanjut. Maka jih kan, maka jih bacut treuk lôn peugah. Maka jih kan, pakon roh lôn tanyong bunoe, UUPA mantong ya, Ceh. Nan teukon pakon lôn tanyong gata nyan. Ha. Pakon roh lôn tanyong gata nyan, sebagian ureueng geupeusampaikan bak lôn, hana lé UUPA ka iseutop sabab jih na maté tarif gata nyan. Na tarif jih, na luput tarif. Hingga 2019 han éh peuseuleusoe, gata nyan hana lé. Teupih nyang iok-ok lé bansa Aceh nyang dalam partai nyoe, ka piléh awak droe. Jeuet tapeuseuleusoe UUPA. Peue teuma ka ipeugah teuma. Nyan meunoe Aceh Merdeka. Apabila tanyoe berbicara belacan, tatanyong bak ureueng peugöt belacan, kheun ureueng peugöt belacan hana lé belacan, nyan harôh tapatéh nyang bahwa belacan nyoe hana lé. Meunan cit tatanyong, tanyoe peureulèe timphan, ureueng peugöt timphan peugah hana lé timphan nyan, nyan harôh tapatéh nyoe hana lé timphan. Meunan cit masalah UUPA nyan, kheun ureueng peugöt MoU nyoe hana lé UUPA, hana lé MoU. Berarti tanyoe meuhan tapatéh, berarti ka tapatéh droe keudroe, peuyakin droe keudroe. Kheun Nur Juli, tanyoe hana sama sekali. Man soe keuneuk peugah na? Na ureueng peugah na, nyan mimpi di siang hari kheun. Tanyoe hana lé, Teungku. Nyang meunan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi UUPA nyoe hana nyan. Saleuem. Nyan mimpi. Ya, ya, beutôi, beutôi. Nyan saleuem mita raseuki sagai. Bacut bak lôn tuan. Jadi, Oke, lanjut. Dalam pembahasan nibak malam nyoe beumeurah. Karena watèe lôn simak ka meujampu-jampu, ka meuaduk-aduk. Jadi, hana lé titik temu. Ilôn cuma lôn neupeutrang, oh jeuet neucok nyang bermanfaat, neucok. Oh, hana jeuet neucok, bèk neucok. Pakon lôn peugah lagèe nyan, MoU adalah keu bahan politik, keu iming bahan politik untuk meraih satu jabatan. Nyan beumuphom peue nyang lôn peugah nyoe. Di geutanyoe masyarakat, keupeue tapeusibok droe teuh. Inoe tabicarakan peue nyang patôt tabicarakan untuk makmu seujahteura Aceh nyan. Peue konsep nyang ka na bak ureueng droeneuh maséng-maséng? Peue nyang ka lheueh neukaji dalam jangka paneuk ataupun dalam jangka panyang? Peue nyang harôh jeuet talakukan tapeuseusuai deungon keuadaan di Aceh nyang ka lagèe nyoe rupa? Di sudut ekonomi, atau di sudut pendidikan, atau di sudut masyarakat. Nyan nyang tapeupham lé geutanyoe. Bèk gadoh tameudawa MoU, gadoh tameudawa partai, gadoh tameudawa soe tapeuék uroe nyoe. Pakon meunan cara seumiké bansa Aceh? Pakon meunan ka cara seumiké? Aci neupiké uroe nyoe peue nyang jeuet tapeubuet. Nyoe nyang peureulèe tapiké, Dun, nyang peureulèe tapiké, keuneuk bu beumasab, laén peue tapiké. Keu nyan tadiskusi, tamusyawarah, peue nyang harôh tatingkatkan. Peue konsep. Nyoe rakan-rakan, meunoe rakan. Jadi malam nyoe tajuk jih. Jadi nyan mungkin tajuk jih ka iplueng bacut. Geutanyoe teungoh tabahas masalah latar belakang dan peristiwa pakon MoU nyoe teujadi. Jadi nyoe talakèe bak Teungku Non Blok bacut. Kiban na peunjelasan tambahan bak droeneuh? Bacut Teungku Alimin lôn lakèe meu'ah barayeuk that, iji meungeunai ata nyan hanjeuet tadiskusi seucara publik, iji duek khusus bak ruang VIP. Soe nyang meukayét-kayét ureueng nyang masa MoU nyan duek bak ruang khusus, kon bak media. Hana itamong hék teuh mantong tapeugah, hana itamong dalam statement. Karena sistem nyang taba untuk masalah ata droeneuh peugah Teungku, nyan sistem diplomat. Geutanyoe tapeutamong sistem nasional hai kab siku. Tapeutamong sistem nasional hai kab siku. Teungku Patala. Bacut, bacut, bacut. Jadi kan, di saat na pertanyaan, nyan harus tajaweueb. Ya, harus na jawaban. Pakon teujadi MoU Helsinki nyan? Nyan pertanyaan, jawaban jih MoU nyan, nyan bayaran dari peulanggaran HAM nyang na di Aceh. Ya, maka jih ureueng nyan di luwa tokoh-tokoh di masa nyan teungoh geupeujuangkan teuntang peulanggaran HAM nyang na di Aceh bu Indonesia. Ya, MoU nyan sebagai tutup mulut. Hina real, jelas nyang peureulèe peugah. Oke, lanjut nyang laén. Teungku Patala, nyoe lôn tanggapi bacut kan. Jadi tanyoe nyoe peundapat kan. Ha, mandum-mandum tanyoe nyoe taikot seujarah. Peue seujarah agama, kiban nyang ka geuba bèk tatanyong na neueu droeneuh na meurumpok ngon Nabi Muhammad. Nyan tajak tanyong. Pajan na ureueng man tajak tanyong ngon lagèe nyan, na lahé, na umu ka seujarah tingkat Nabi Muhammad. Teungku Cero, nyang ka jelas nyan bahwa seujarah nyan geulantoe kaca pion. Ha mungken itanyoe talangkah keu depan trok bak tujuan apabila hana kaca pion nyang tapeugah. Nyang ka jelas hana real. Lanjut keu depan ju bahas. Nah, maka jih keu depan nyoe itanyoe pakon tapeugah jinoe masalah untuk kan peumimpin hana lagèe tanyoe inginkan, toh hana lagèe tanyoe inginkan. Kadang peumimpin inoe ka lheueh taeu lam donya, lam nanggroe Aceh teuh. Pat nyang ka ipeubuet iseumiké ka ieu keu rakyat i. Dak meuieu keu rakyat, dak meudeh undang-undang, undang-undang nyang ipeugöt nyan bèk ilanggarkan. Karena toh ilanggarkan, karena itanyoe sistem gob tapakèk, maka jih meulanggarkan. Meuseu hana undang-undang Teungku, hana paih lahé undang-undang huköm nyoe, hana peue neucuba-cuba lahé peumimpin nyang adé. Hana peue neucuba-cuba meuseu undang-undang meulanggarkan. Undang-undang na ipeugah, undang-undang kan 45 ipeugah. Neubaca nyan undang-undang nyan. Bèk salah droeneuh. Lé nyan tapeusalah teuk peumimpin, neuduek droeneuh, ipeusalah droeneuh, undang-undang hana kong ipeugöt. Nyoe nyang peureulèe bahwa sajih beutateupeue lam donya. Ci bèk meulangeh undang-undang lagèe nanggroe gob neu. Soe jeuet peubuet, soe jeuet korupsi? Hah? Undang-undang nyoe hana ngon hana göt, undang-undang nyoe hana peue neucuba-cuba lahé peumimpin nyang göt. Inan mantong lôn peugah, ka pulang lantau. Bang Dama kadang na keuneuk meukalam, keuneuk meukalam Bang Dama bacut. Jadi, pemimpin yang memang nyang na pike keu rakyat nyan hana meusti ngon cara tapiléh. Dan cara piléh pih kon ngon cara piléh awak ureueng kafé, cara piléh suara beuramé-ramé lagèe uroe nyoe, hana mungken. Pakon, kan hana lagèe peurunoe lé lagèe nyan lagèe indatu-indatu tanyoe. Ha, jadi, untuk uroe dudoe nyan, hana peupiléh peumimpin tanyoe. Soe-soe nyang ék ka keuh ék aju, peue tapike man. Karena tugaih awaknyan meunyoe ka iduek bak meja, bak kantô lam prit nyan, bak binéh tutu nyan, tugaih awaknyan dua saja, nyang phon balas jasa keu tim ses keu partai jih, nyang keudua balas dendam. Hana jak padub tanyoe, hana jak pakoe tanyoe. Jadi, bèk neukaitkan keu depan nyan ngon peumimpin, bèk. Bèk neukaitkan keu depan ngon pembangunan Aceh ngon peumimpin, hana. Ka limong goe tajak bak TPS, hana. Maka jih jinoe nyang peureulèe tanyoe meudoa hai Teungku mandum kan, kiban cara Aceh nyoe lagèe geuwasiatkan. Aceh nyoe na nanggroe, na beundera, na keurajeuen. Nyoe nyang peureulèe tanyoe talop seujarah. Maka jih geutanyoe membawa kemerdekaan nyoe beuna kiban cara. Man ngon lagu lam rum nyoe mantong tapike cara, hana cara. Bèk salah droeneuh sabe jajah geutanyoe, maka jih nyoe talop seujarah. Nyoe nyang peureulèe tapeugah. Ya, jinoe neupeugah neupeusalah Partai Demokrat, neupeusalah partai-partai lokal kan? Karena teuh awaknyan tundok sistem gob. Sistem gob mantong jitundok. Soe barangkasoe jeuet, MU ka, MUI nyoe na iboh, Majelis Ulama na iboh inan. Tapi payah geuikot aturan sistem gob. Han beulaku ngon hana geuikot, ipeucat geuh. Nyan beuneuteupeu. Nyoe nyang peureulèe tapeugah huköm beuidong na. Maka jih peureulèe keumeurdekaan lagèe wali nyoe. Kiban cara beumeurdeka, beuna neugara tanyoe inan. Bèk tabé taikot budak gob inan. Meunan, ulang leutoe. Hai aduen. Perjuangan Meunyoe ka beutôi merdeka, man singoh watèe na jak na kueh lueng singoh ilakèe ijazah putra neujok pisang. Na ijazah awak droeneuh. Nyang ka pike jih ukeue nyan, bèk na pike jinoe ka merdeka ka nyoe, singoh na kueh lueng lakèe ijazah. Meunyoe kupeugah bak droeneuh hai Teungku, ijazah nyan kan beurangkapat jeuet neucok ipat. I keudeh u Jerman jeuet neucok, u Amerika jeuet neucok. Ateueh nama neupakèk sistem gob kan, hana neuturuti deungon sistem gob, droeneuh hana fungsi nan. Meuseu contoh lôn kupeugah, kukeureuja bak droeneuh hana kuikot aturan droeneuh. Neubri keureuja lôn inan. Kiban nyang galak droeneuh, na beungèh, na? Hai aduen, jinoe hai teungku-teungku seukalian, tuha peue mantong ilakèe ijazah, nyan gohlom merdeka, meunyoe ka merdeka singoh neukueh lueng ilakèe ijazah, neu-eu ilakèe ijazah putra neujok. Nyan ka mantap that nyang peutanyaan. Lé Teungku Cik Ru. Kueh lueng beuneupatéh lôn. Neujak nanggroe gob nan teupeue peue ilakèe. Kupeugah bak droeneuh, neujak nanggroe gob. Identitas yang pertama, identitas. Sistem tanyoe memilih pemimpin. Oh, no. Sistem tanyoe memilih pemimpin. Teungku Umar, Cut Nyak Dien, Cut Mutia, nyoe ulèe balang mandum. Jadi hana peue droe pike. Meunyoe pike nanggroe nyoe bak ureueng-ureueng awam nyang hana sertifikat meunoe, hana jih seucara tanyoe. Ulèe balang nyan keuh pemimpin. Panutan teumiké, nanggroe gob nan teupeue peureulèe identitas. Karena skill, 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 skill. KTP. KTP keuh. Nyang keudua keuahlian droeneuh. Hai tu skill, ijazah. Hai droeneuh skill-skill nyoe jih neukira aju. Jinoe neuék tuha peuet lam gampông teutap beuna ijazah SMA. Nyan program pane lôn tanyong bak droeneuh, program pane? Program penjajah nyan. Nyan mantong udeh, aduh. Nyan mantong udeh. Nyan mantong udeh apabila ka sukses nanggroe hana lé lagèe nyan. Kan meunan jih cara teumike. Oke, oke, bacut. Lom nyan nyang neupeugah ijazah nyan droeneuh beutôi. Man sistem pane nyang ulôn tanyong? Nyoe sistem Jawa peue kon neupeugah. Hana akte, hana buku nikah droeneuh, hana ikira meunikah. Hana iakui negara nyan. Nyan sistem gob tapeugah. Cik Ro, Cik Ro, Cik Ro. Man sistem droeneuh, péng droeneuh ka iteubiet jinoe. Péng Aceh. Teungku. Péng Indonesia droeneuh pakai. Bèk bangai droeneuh. Bèk lé, bèk lé, bèk lé. Bacut, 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 Teungku, Teungku lôn. Bèk tajam, bèk tajam. Bacut.